Karbi Aron Barim karkli amei chihek pen kaka atum pen Tim Hemai ase karkli pon. Aningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta Biswakarma Puja ahut pachetongdunsi Karbi Aron Barim karkli amei atum pen Tim Hemai ase karklidun. Bangso along kachetongdun kurusar kaka bidisar atum chetongdunsi vomut vokan mesen me-et pen pachun ponlo pusi kurusar atum pen than pachini pon. News Desk Report, The Leading Side News. Ase lo ma lapen kopi aphansi pini karkli pon ma labangso alamthe rat aphan pachini pon. To, te kardom, nangtum Karbi Anglong media person atum, pini nelitum bangso ase karkli along nangtong thek apot, lasi nelitum pini bangso ase karkli pon kadokave Karbi arat atum anta pachini nang, lapen ke bang akhei kaprek anta pachini nang. Athe nelitum Karbi atum ta hako pen ta bangso ase, Tim Hemai ase pu ingchin, nokek nopak ase, laso ase dokok, lasi nelitum ta bangso ase pini arkli ponlo, lasi Sankur la Karbi atum anta me nangpachini nang pusi nelitum bangso ase karkli lo. Lasi ase amen abangke Tim Hemai ase lo, lake nokek nopak, mane katiki ahut ta chiru reden nangji, timbon chiru reden nangji, tikuk temang reden nangji pusi laso ase aphan pini karkli pon, thok hijir pon, ahirjume ke-en pon, gari motor, gari motor kenam, ingchin nokek nopak, kor machine kadokave pirthe. Yo, lasi pini nelitum ladak Diphu Manja Road, 4 Mile along arklilo, lapen ke nelitum son thakthaksi ako Balijan along ta haladak karkli do, hadak abang nelitum kaka asong pen maiphu masi hadak padunlo. Lasi nelitum kechethak, lasi ladak abang nelitum pini arklipon sitame. Oh, lapen Howraghat ta dolang, Howraghat ta arklilo hadak ta. Laso ase sonthotlo, Tim Hemai ase lo, lasi nelitum pini ladak karkli pen sitame, vomut vokan mesen, kadokave vomut vokan athan ateng pulote, nelitum ke angtar kelong ateng pulote, me-o an, lasi chetheklo he. Lasi kadokave atum sitame nelitum pini karkli nangkok abangke kapaklang pon, mane Karbi atum ta arkli nang, ma arkli tame, jongduk ta arkli tame, lapen ke rat ta arkli tame, athe bang aso atum ta la penap ke Biswakarma ke bang ta ingchin nokek nopak ase lo, penap aso atum ta. Lasi nelitum paphrang det abangke athe kekroi atum non kedo-o pusi penap tame pacharkli nang. Kekroi atum, Karbi atum ta kekroi atum dokok pulote parkli nang pusi nelitum pini arkli detlo. Lapen ke arkli det alam abangke nelitum Karbi atum ke kaita Hemphu aso akleng pusi nelitum ta timu kelok. Hemphu monit sori-ong sori det pen ke Karbi atum aphansi akleng, aso akleng pu chipu pusi nelitum ke akleng pusi paphrang nangji. Lasi paphrangsi nelitum pini arklilo, lasi penap pen abangke bang aso atumsi arklipo. Lasi hadak sitame nelitum Karbi atum ta kekroi atum tame arkli tame. Nanglitum labangso ase arkli komantu pensi pangcheng lapen pining asengkan an ko-an angdeng le-iklo? Nelitum ke ene ke ningkan 10 bak dolo, bangso ase ke karkli ke. Seta ase abangke ningkan 10 soselo. Ase abangke aporom puthi abangke Karbi atum along abangke pirthe plangrap, mindar plangraplo, chiklo arni pen nangplangrapsi aporom aputhi ke dolo. Seta karkli nelitum kaka asong pen karkli abangke ningkan 10 bak si dolang. Tangte la non son tin along ta Karbi atum ase doma, alamthe doma lapen arklidun-ik ma? Oh, karkli abangke non abangke avedet tahai, seta aporom abangke nelitum kedo. Nelitum Karbi along ke aporom along kedo. Aporom along abangke non Biswakarma puta pini ke Tim Hemai ase lo. Lalo, lapen ke Durga Puja puta ilitum do lake Hemphu Mukrang Rasinja, Rasinja pulote Durga aphan lo. Durga ase lo lake. Oh, longle hi, lapu lo. Lasi lahai hui labang pen pangbar dam pulote ilitum ta aporom puthi ke do-et. Seta karkli abangsi arkli jai ason he. Karkli si ke-ong le. Seta arkliji pulote do-etlo. Athe itum ke choklang pina. Pangri pangdon, chojun choku, adam asar pirthe mane kithi yang ta itum ke bang akhei aphan rimre pin. Methang kepador plang pinang masi itum ke do pu itum chipu. Oh, lasi itum ke Karbi Aron Barim atum ke chokplanglo. Bang aphan rire pin. Bang aphan hanghe pin pensi itum ke pirthe chepador plang. Lapu lo. Lasi do pu nelitum puthiplo labang ke. Aron Barim pen, Karbi Aron Barim pen ke do, itum alongsi do pu abang ke puthiplo. Lape news pu dak alanglitum tok. Lasi nangtum itum pini Karbi Aron Barim Karbi Amei along pu nangtum kevang pen nelitum, nelitum aphan kadokave mane choklim ma chokche ma pu aso abirta angke an labang ke nangtum kevang thek aphan bang kurvang thulo, kardomlo. Lasi nelitum ke Karbi akhei aron barim pudangte nesi la, neli pudai lake Honghari ke Honghari pudangte Assamese lang Honghar mane ini piso sibenda pute Honghar, Honghar pati se kuku mati parona. Karbi dong ke aron barim mane people of the pirthe plangdet pen chiklo chiklo pen plangrap, arni pen plangrap adhorom ririm atum ke aron barim lo. Lasi mane dhorom bong ta chipung tungte tame alam arni pen rok de ning ko. Lasi pini aron kimi ba Christian tu pen ko polo ke aron kaprek lo. Tame Karbi Karbi tame tame ke non ta adap thip do thip lang. Longchin long-e asomar arlong son do thip lang. Lasi non ta pavir pen lasi Karbi pini arni Karbi Anglong along Sixth Schedule pute kamal pute Karbi Karbi de adap thip atum asi la Sixth Schedule akong ke lake kelong. Lasi Karbi Anglong district along ta lake Sixth Schedule pe district si pu. Lasi itum ke Karbi atum abang ke aron apdang ajutang jupat kadebe choklim adam asar along tame itum ke lasi thap keplang. Lasi bang akhei nang ke hor jung ta jung ta ta poti tani polo. Latum ke thap keplang ave. Karbi atum ke thap keplang kelong atum. Lasi thor jung no narsini hor jung ta kangnek atang ke chipinang ingnek ini po. Narsini hor jung ta ingri de ipolo. Kita me itum ke alam ali sinang ipi. Lasi thap keplang ado, hor keplang ado, vo keplang ado. Ji phak ani keplang ado. Lasi nephan non si kemane ardi ko aso te mon ani thande. Lasi aron barim pudangte lake pirthe keplang adap thip atum ke aron barim lasi. Netum ajutang along ke non alangli itum advisor alangli Dhonsing Teron ta thanlo lasi team asi. Nokek nopak kithip laso asi dadu. Lam chok kali mane pini ke media no ke anthai den lam mane XYZ lo ulo. Tame ajir pading de lo. Lasi netum along ke dothip lasi pini arni netum ke hok ponlo, pining pen ningkan kep lo, lasi Karbi aron barim karkli amei atum asong pensi team hemai si pini karkli lo. Lasi nangtum media person atum netum along kevang aphan aphan kevang thu choro.